Befaldu dini veiði, og alt tín hjartasorg, til hans trúfastu plágu, sum býr í himlens borg. Nú dagurin at enda